Oh, jam e kisiyee mon, mi salminii kala hawruɗo e oo ɗoo vidéo, miɗo yelano on jam ka ɓeynguureeji mon, ka ɓalli e ka jawle. Haray ko ko saati wonɗen weeɓitande jamaa on ɗoo. E hiɗen yi'ude non wa faaminɓe ko kamɓe woni cadre, kamɓe woni fonctionnaire de l'État, kamɓe janngi. Haray suka men no ɗoo pullo suɓiiɗo wonugol athée. Wonaa o julɗo, wonaa o chrétien, wonaa o juif. Himo winndi winndande sabu partage mo Paykun Saare waɗi on. Kan kadi o winndi ɗon goɗɗum, mi janngana on ɗum. Accanii min fii Allah. Mon adresse à la nation en langue soussou. Awa goɗɗum fof kitija kam anndi menen min anndaa ko wona. Yo Allah faabo en. Ah, wo welay no woni. Leydi welay woni. Haray hino ko Paykun Saare winndi kon kakara. Mi janngana on ɗum ɗoo. Ɓay buy e mon no sikkude ko diplôme waɗata député ma président. Menen Lagine ɗoo, onon jannguɓe ɓe, haa hannde on laamaaki men. Voilà, menen haa hannde ganndo muutiiɗo e ganndal laamaaki men ɗoo. Ayo, jooɗee ɗon. Onon jannguɓe ɓen, ko on faasiki, ko on naafiki, ko on foylemma. Que ça soit clair pour vous. Jooni ɗen janngude ko winndi kon. Chers amis, machallah, chers amis, c'est avec enthousiasme, hein, enthousiasme que je vous informe de ma candidature pour les élections législatives à venir dans la circonscription de Pita. Wow! Votre appui est crucial pour faire entendre notre voix et défendre nos préoccupations ensemble. Nous avons le potentiel de réaliser de grandes choses. Merci de croire à notre avenir commun. Ɗum ɗoo ko maaki ɗum ɗoo ko Son Excellence Cheikh Ad Docteur Paykun Saare. Yes, yes, yes. Page makko. Haray ko teddungal ɗum jamaa Pita on. Haray onon jannguɓe, sikkuɓe hunnduko fermi kono gayni goɗɗum, sikkugol mbekko fermi kono dunca goɗɗum, hiɗon heɗaa. Maa kala neɗɗo sikkuɗo si fermi sekko makko kon tun haaju makko sottay. Hunnduko bee wowla. Pita non heɓay woni non député tigi tigi. Kadi, o sariya mawɗo ɗoo no newni e. Ay, e simple individu, hay ɓe alaa diplôme no duwa yaltude e fii député. Haray hino ɗoo ko oya winndi ko mi janngana on ɗum ɗon kadi, ndaaron. Gasa men fof men laamoto Gine woni. Fof mi wona sukaaɓe député. Parce que ɗon sikka kono, avec vos masters là, vos doctorats de yoloma yalama, on faamay. Men laamoto ɗo ara ɗon jooɗi. Waɗa. Men daro ka assemblée men wola pulaar. Haray Pita no hatonjini e laawol kilomètre ji tel. Ɗum no duwa voteede. Pita no hatonjini e courant timmuɗo. Réseau on, wo Samori Touré, fondateur d'un des plus grands empires de l'humanité, ne savait ni lire ni écrire, mais il a mené une résistance historique contre la colonisation française. Ah bon ? Soundiata Keita, le fondateur de l'Empire du Mali, n'était pas un intellectuel au sens scolaire, mais il a établi la charte de Manding, l'un des premiers textes de droits humains au monde. Ah, plus proche de nous, Thomas Sankara n'était pas un grand universitaire, mais un militaire autodidacte qui a transformé le Burkina Faso en seulement 4 ans. L'histoire montre donc que la légitimité d'un dirigeant ne se limite pas au diplôme. Elle peut venir du courage, de la vision, de la proximité avec le peuple et de la capacité à incarner son destin. En plus grande, on voit ce que les intellectuels font à ces pays. C'est peut-être mieux de laisser les fous essayer aussi, comme moi et Paikoun Saré. Jon fo, on faalaaka député, giɗo fulɓe. E woɓɓe no jokki lango yo men lanso en. Ha! Paikoun Saré, je t'encourage. Avec les faux diplômes là, les faux cadres wuya wuya. Ko kamɓe bambi Sékou Touré ɗo. Kamɓe bambi Conté. Ɓee ɗo fop, way diplôme collège ɓe alaa. Ko ɓe les cadres yolto yalto. Kamɓe bambi Dadis ɗo. Bambi Sékou Ba. Bambi Alpha Condé, un faux professeur. Kamɓe. Fof ko kamɓe. Awa jooni non, menen ɓe janngaa ɓen ko menen laamotoo. Que ça soit clair. Menen non meɗen anndi ko men faalaa, ko meɗen anndi jamaa men ko faalaa. Paykun Saare, prépare kisan argol pita. Porte à porte mawɗo. Il faut force nani. Ta heɗo o foylen ma. Faamin koy no yehi lekkol no anndi. Fuu so ngannda. Ko duncuɗo wala. Hay miijo moƴƴo ngala. Hay miijo moƴƴo. On no gayno. Avec vos diplômes, ko honɗum duncuɗon? Ƴeete min, ko min waawata menen. Fos on gayna. Meɗen ɓuri on ɗi fop kadi. Ça, c'est clair. Ha. Ɗo ensemble o waawi wa Sénégal. Mo pullo, mo Fuuta, o daro ka ensemble wowla pular fii jama makko on. Yes, I. Yes, I. Hay. Mi daro ka ensemble, mi défenda intérêt jonfo on e programme ji jonfo ɗin e langue, ma langue maternelle fulfulde. Yes, I. Ok, it's good, good. Le pays va avancer. Oɗo non sa, o constitution ɗo hay si ar wonde goɗɗum goo, ko yo tabintine. Leydi ndin, surtout o affaire ensemble. Hay président so menen wona jannguɗo men lanndi. Ko duncoowo, ko gaynoowo. Haray mi acciti on, meɗen suwettu ma ɗum Payku Saare wakkilo. Wakkilo. Mawɓe ma Fuuta sincuno dawla, ɓe waawaali hari ɓe wata winndude faransiire. Hiɓe faaminande ma ɗo hannde. Ko waawɗo wolde faransiire o, qu'est-ce que ça va? Est-ce que spécial? Est-ce que ɓe sikka ko ɓen gayni goɗɗum maa ko ɓen duwala ma beppaale? Fuu so on gayna. Yaadu mon lekkol ko meere. Ko duncuɗo wo, ko lorrugol. Fus ono intellectuel Guinée, cadre, birdi, birdi, penaale bon. Honno wawɗo? Honno wawɗo ko ɓe watta? Ko wonɗo yaltude ɗo e otooje. Ho campagne, wuy, wuy, wuy. Menen meɗen waawi ɗum ɓuri on. Meɗen waawi ɗum ɓuri on. Fus ko gayno ngalaa. Onon ko yaltugo jonna mbuuɗi ɗayna yimɓe fii ɓer. Menen avec nos simples borogo bargala, les gens vont se mobiliser. Ha yandi. Cadre wo cadre. Ɓe jooɗo ɗo ɓe mokaade paykun kun. O jannga, c'est un individu, il n'est pas intellectuel ni. Intellectuel c'est quoi? Ko no annduɗo. Awa pita hewti, Paykun Saare wono représentude ka Assemblée nationale. O tefanda intérêt ji mon ɗin. O ɓanta fii pita. Yes, I. Yes, I. Cadre, cadre. Hay haala moƴƴa ɓe waɗa. Hay daragol ɗo jonna en bon raisonnement. Ɓe ala. Hay ɓe yiɗaa ka maɓɓe. Hay haaju maɓɓe alaa e jama. Wo kamɓe ɓay ɓe heɓi diplôme, hein, est-ce que ça va, hein? On jaaraama, ça va, comment tu vas? Est-ce que menen meɗen haccita e ɗum? Est-ce que menen meɗen haaja e ɗum? Awa haray yakka seede mon ko fokkiti ɗo kon. Hay min mi wonay député gasa. Uninominal de Jonfo, député avec gros véhicule. Oh, oh, oh. Assala jama. Ay, nani yimɓe nene, non, non, ko kere ko fii ndi leydi ko onon on jikkude. Wo cadre, cadre. Vous êtes quoi? Cadre, vous êtes quoi? Ko honɗum gayno? Holle men entreprise ji mo. Holle men ko gayno dans votre commune. Yewtee men piiw gootum, hay suka gooto mo employé ɗo men yiya. Yewtee men ko honɗum onon nafuɗo. Oh, avec les costumes là, oh, ko men on cadre leydi ndi, cadre de l'État. Awa hikka. Menen e onon e naɓa yabaare. Non, vraiment, miɗo welti, hein. Blogueur on no ukkaade ka politique. Ye, andi. Ha. O tigi yo ɗaano ɗo. Ɓay ko piiji ɗi, ko wonɓe to woni ñaamde calcium. Hein? Ñaamde ɗum. Haray ko ɗum jamaa Jonfo men salmini on, haray ko nokku on ni. Ko ɗo faalle waɗugol dibiteri-wal ngal. E meɗen faala visi laamoyagol, jamaa Jonfo on defanda, kono il faut d'abord faire des concret. Il faut tabita, anndindira e jamaa on, huuwondiron, naɓidon, nafooreeji ma yaltita, ɓe yi'a kelɗere ma nden, hara janngo e mum, hara na Sekko tun kadi hoolorɗaa, Ah, non, kum paykun mari ambition, hein, mari vision fii jon fof, hein. C'est un peu si o woni ka ensemble, hein, nafa, hein. Ma de waawi mo waɗde maire men o, hein, ma, il faut, mais il faut aller doucement. Pas à pas. Haray ko ɗum e ino nokku on. Sagu men non ɗo ko be'i ɗi newɗen hirseten ɗo, en soodataa hirsa few. Ko gerto ko newɗen addeten ka abattoir men ɗo, moƴƴina ɗo, hein. Vidéo on kun déjà mi lanci kun. Haray miɗo tori on suivugol kun moƴƴa. Mamadou Issa Ba, tu es un grand menteur, va te faire foutre, ɓi poɗɗe. Ko ben ma woni menteur. Présente-toi pour Jonfo. Non, mi hawja taw. Parce que j'ai des projets à suivre d'abord. Il faut. Hay on ɗo botiga ɗo jooni, si avanci, mi heɓi otowal ɗo jooni, karwa mi iway Labe, hein. Je quitte Labe direct. Je m'installe ici, mes machines, mes productions de pâtes d'arachide. Tawata chaque jour mi yaltinay ɗum 1000 sillons. Miɗo nafi jama on, miɗo gayni. E janngo mum si mi wi'i ɗo, voilà. Mi waɗi veste on. Mi yalti ɗo, min ni way, ɗo faala on laamaade ko on ɗum wiɗon. Ɓe ne à vos ordres, giɗo fulɓe. Laamu ngu no ɓaawo mo. Si min noddi jama on neeniraaɓe, min na giɗo fulɓe woli fi laamu, ko on ɗum wiɗon. Soro makko non laamino ɗo goy ko gaynooɓe. Manta soro makko en fow, ko kamɓe ardinoo ndi nokkuureeji, aray ko gaynoowo wonanee mo. Rewɓe ɓen, fayɓe ɓen, sukaaɓe ɓen, mawɓe ɓen, fop immo, giɗo fulɓe, giɗo fulɓe, way. Men yaha, men wona ka assemblée, tonooji Jonfo ɗi men artira ɗi. Nafooreeji, haqqeeji Jonfo ɗi men daranoo ɗi. On tuma en annday si tawi ko diplôme woy mon no dunci goɗɗum. Jooɗee, jooɗee e diplôme ji mon waɗon ni. Ndaaron, haa men laamu, ko fow non. Hiɗon anndi koy, hono ɓe diplôme an ɗo laamaaki ndi leydi, ɗon anndi. Hiɗon anndi ndi leydi na fii mon, parce que non ko on naafiki, ko on foylemma, ko on bambooɓe penaale, ko on jokkuɓe intérêt mon. Ñande non gasa yaltuɗon e ɗum, menen men jooɗoto men ayna on laamo ɗon. Gollo, kono fanni on yiwal wongol muyteer, siirooɓe paɗe, fenooɓe, jokkooɓe penaale, bamba penaale, towna fii ɓe janngaaɓe. Ko menen laamoto. Ko menen laamoto, hein. Haray ɗum yakka seede mon, Camara Saïd, que ça soit clair pour vous, les faux cadres qui se prend, c'est nous les cadres du pays. Fii ɗo waawi winndude faransiije, yoloma yalama. Ensemble on hannde kadi pullo haray simple, pular ɗum wolta. Tu défends, wowla kadi ko yimɓe jama ma on. Jonfo ɗo men nanta français. Ko haani si mi darike haala an wona pular. Jama Jonfo on nana. Mi défenda tonooji maɓɓe, intérêt ji maɓɓe, ko kafa kon fii yo ɓe hettu haqqeeji maɓɓe. Rien que ça. Si mi